nih biapi ngai ah a chiahmi cu a rianṭuan hi a si. Cu Pathian rianṭuan cu nang le kei nih kan ṭuan khawh ning cio tein fel tein hi Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan tiang hi daithlang lo tein a ṭuan ding hi kan si. Cucaah cun tuchun caan ah tunai kan chim bantukin hi kan khua caan hi kan hmuh bantukin kan theih bantukin tunai ah kan van chim bantukin hika ah micheu nih ralpi pathum a chuak ko lai lo maw tiah a timi tampi an um. Cu ralpi pathum cu chuahnak dingah atu hi a lam um ngaingaimi a si. Cu ralpi pathum a chuahnak ding cu kan Bible caah tampi ai ṭial. Tunai ka chim bantukin Armageddon ralpi zong hi Bible ca nih a chimmi vawlei in cun ralpi pathumnak tiah ti a si i hi a chuahnak ding hi Jesuh Khrih a rat ṭhannak ding hi a naih cang ti kha a fiang. Cucaah cun nang le kei kan nunnak ah i ralrin i ralring tein Jesuh Khrih a rat ṭhannak ding hi zumtu hna nih kan i timhtuah hi a hau. Kan i timhtuahnak dingah nang le kei i timtuah hna u sih law hi fim te le hi ngaknu pahra hna lakah panga hna timhcia tein ralring tein um bantukin kan zumhnak ah i tim hna u sih. Ruahchannak hi nei hna u sih law cuti kan i ruahchan ning bantukin hi Jesuh Khrih ah bunh ko hna u sih. Lungsau tein, lawm tein, cun kan nunnak zong thianghlim tein le midang he rualrem tein khua kan sak i cun Pathian bia hi kan chim lengmang i biatak in Jesuh Khrih a vel ah hin nikhat hnu nikhat, zarhkhat hnu zarhkhat in kan ṭhan i Pathian rian kan ṭuan a si ahcun Jesuh Khrih ra hmanh sehlaw nang le kei kan i timhtuah a si ahcun zeitik caan paoh ah Jesuh Khrih hi a tong kho ding zumtu si hna u sih ti hi tuzan lei caan ah van i forhfial hna ka duhmi si. Kan chim khawhmi Bawipa nih kan dihlak caah tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. nunnak ca Bawipa nang lawng na si. Ka siter ko umsertu na si kei tlak ka si thlacam in nangmah kan hngah lio ah nangmah duhning te in ka ser ko. Hallelujah kan Pathian na min thangṭhat si zungzal ko seh. Kan khuatlang thlaw na chuah i kan Khrihfabu thlaw na chuah i vawlei cung miphun zakip lakah khua kan sa ko nain himnak na kan pek zungzal caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa nihin hi nangmah ni thiang ni a si i Fapa Jesuh Khrih thawhṭhan ni a si. Cu ni thiang ni caw thawhṭhan ni ahcun Bawipa minung tampi hna Bawipa Jesuh Khrih nangmah pumkhat kan sinak i hrawm ding in Bawipa hi vial minung hi na kan auh ṭhan i nangmah thangṭhatnak biakinn chung innka pakhat te i hrawm in hmunkhat ah na thangṭhatnak hla sa in hmunkhat ah na thawngṭha i hrawm i hmunkhat te ah thlacamṭi ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan i Bawipa Pathian zeizong vialte na min in kan tuah kan ser khawhmi vialte cungah Bawipa nangmah sunparnak siseh law nangmah min upatnak caah si ko hna seh tiah thla ka cam. Bawipa nihin ni ah kan Khrihfabu ah Bawipa minung tampi na kan ser cang i lei thluachuah rel cawk lo na kan pekmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nangmah sunparnak le na min thangṭhatnak caah si ko hna seh. Bawipa nangmah he a tak kan i pehtlaih khawh i a tak in nangmah he a nung ṭimi kan si khawh i zeitik hmanh ah na dawtnak he ai ṭhen lo dingin Bawipa nun khawhnak kan neih khawhnak hnga lei thluachuah nih Bawipa lam a kan hruai kho lo. Na van thluachuah na van fimnak Thiang Thlarau nun kan herh. Kan member vialte hna sinah Bawipa i langh law Pentecost ni a Thiang Thlarau nai lang bantuk in van i langh law hi vawlei kan nun caan chung tawite ah hin nangmah a tak a nungmi kan si i Thlarau le biatak in an thangṭhat khomi Khrihfabu kan si khawh nakhnga na sinah bawmh in thla ka cam. Vawlei mi kan si bantukin hi Khrihfabu hmang in na rian kan ṭuannak ah hruaitu tete hna zong Bawipa kan herh hna bantukin Bawipa kanmah chung lila a simi hna mipi hna nih kan thimmi tete hna hruaitu vialte hna zong Bawipa nih ni te hruaitu an sinak tlamtling tein an hman cio caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Tukhaltu in Bawipa hruaitu vialte hna an nunnak nangmah sin a kan pek. Anmah le an cotin ciomi na laksawng, anmah le an hmuh ciomi na thluachuah, Bawipa hi Khrihfabu caah a hmang kho zungzal mi le a hmang duh zungzal mi le hman awk a ṭhami an si zungzal khawh nakhnga an ca hrang thla ka cam i na sinah bawmh an thla ka cam piak hna. An nunnak le an sinak vialte nangmah kut ah kan chanh. Hruaimi vialte hna kan caah zohchun awk a tlakmi, bochan awk a tlakmi, hngalhchan awk a tlakmi, hnuzulh awk a tlakmi, tukhaltu le hruaitu siter ko hna tiah na sinah bawmh thla ka cam piak hna. Hruaimi vialte hna kan nunnak zong Bawipa nangmah sinah kan pek. Cunglei nun in Bawipa lam kan hruai law, kan thim ciami hna, kan sayate hna le kan hruaitu vialte hna hnu ah hruai awk a ṭhami kan si i hruai khawhmi kan si i hruai duhmi kan si i kan hmai ah kalmi kan hruaitu hna hnu ah Bawipa Pathian lunglawm thanuam tein an keneh a zul khomi hruaitu zong hruaimi zong kan si khawh nakhnga thla ka cam. Bawipa hi Khrihfabu hi na dawt caah vawlei fimnak tampi a ngeimi na kan pek ko hna. Cunglei fimnak a ngeimi tampi na kan pek ko hna. Sihmanhsehlaw Bawipa keimah tinak lungthin ngeimi an um lo caah kan lawm i hi Khrihfabu hi Bawipa fek tein a kan kan ṭemṭawntu Thiang Thlarau nangmah dawtnak hrin ai ṭemṭawntu Bawipa rawknak hnga lo ding caah Bawipa anmah le si khawh tawk cio tein Bawipa hi Khrihfabu fehnak ding caah Bawipa rian a ṭuanmi an si caah Bawipa kan lawm khun ko. Nangmah pumkhat kan sinak hi Bawipa Satan zong nih kan ṭhen hlah seh, minung fimnak zong nih kan ṭhen hlah seh, vawlei rumnak le ṭhawnnak zong nih kan ṭhen hlah seh. Nangmah pakhat si hi Bawipa kan duh bikmi a si ko. Cu ṭhentu cu Bawipa ṭhen khotu cu kan sinah a phanh sualnak hnga lo le a luh sualnak hnga lo ka Pathian nangmah nih kan veng law kan himnak Jesuh na sinak kha Bawipa kan hmuhter zungzal ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Khrihfabu nih kan herh bikmi Bawipa tiah kan ruahmi hi na biakinn siseh, chiatnak ṭhatnak kan i hrawm cawnmi kan hawlpi siseh, Bawipa hi Khrihfabu a hmunh chungah lunglawmhnak kan i hrawmnak hmun le ngaihchiatnak kan i hrawmnak hmun si zungzal ko seh. Nangmah lei thluachuah van thluachuah kan i hrawmnak hmun le hma si zungzal ko seh. A thur a hnawm le Bawipa a ṭhalomi thil Bawipa kan ven piak law minung hna kan lungthin chungah vennak kan pe cio law hi biakinn chung le hall chungah thil ṭhalo tuah a ṭha lo timi hi a hme bik in a ngan bik nih Bawipa kan lungthin chungah kan chiah cio i hi le lo tang kan lu ah hin Bawipa kan i lawm i hliphlau te kan um i thangṭhat duhnak lungthin zong Bawipa a ngeimi kan si khawh nakhnga na sinah bawhlan thla kan cam. Kan Khrihfabu chung a dam lomi vialte nih damnak an hmuh khawh nakhnga hi hmun te thla kan campiak hna. Ngaihchia lungkuaimi nih lawmhnak an hmuh khawh nakhnga thla kan campiak hna. A harsami nih rumnak an hmuh ṭhai khawh nakhnga thla kan campiak hna. Bawipa Pathian cu chungah ngaihchiatnak ruangah minung tampi zong Bawipa tuukhual an tlawn lio a si. Bawipa an kal lei ah hika hmun in na thawhpi hna bantuk tein khika va cawlcanghnak hmun ah an camnak hmun ah nangmah nih va caampi rih hna law ngaihchiatnak ah na hrawmnak hmun ah na min tein ai hrawmmi le na bia le na hla hlamhang khomi zong an si khawh nakhnga thla kan campiak hna i caan a dih tikah Bawipa hi chungkhar le khuatlang le Khrihfabu sin ah lunglawm thanuam tein an rak phanh kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding ca an ca hrang thla kan cam i khua le tlawngmi vialte an nunnak le an sinak vialte ka Pathian nangmah sinah kan pek. Bawipa nihin nan thiang ni na thawh ṭhan ni ah kan hram thawk in na kan umpi zungzal i a dih dongh tiang nangmah nih na kan telpi cah kan lawm. Hika kan ratmi Bawipa sullam a ngeimi si ko seh, man a ngeimi si hram ko seh, nangmah hmaika hon hi Bawipa a lakka siter hrimhrim hlah. Bawipa kan rat lei ah zumhnak le ruahchannak he a rami kan si bantuk tein kan lawi tikah cun Bawipa Pathian thlarau nun a khat lomi hna nih thlarau nun khahnak in kan lawi i a fimmi ngaknu panga hna bantuk tein a zungzal nangmah caah timhcia tein Bawipa nungmi kan si khawhnak hnga ding caah tuchun na thawngṭha kan theihmi zong kan lungthin chungah khat dih sehlaw Bawipa hika hmun te ai lawipimi hram ko si ta thla kan cam. Dawtu kan Pathian hi bantuk in hmaizarh caan zong caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawh nakhnga kan Khrihfabu dihlak cah thla ka cam i Bawipa tiktu caan a zat tikah hinak tam in Bawipa a chuakmi le nangmah an thangṭhat ṭhan khomi le an conglawm ṭhan khomi le na thawngṭha ai hrawm ṭhan khomi na thangṭhatnak hla fungkhat te ah hrawmṭi ṭhan khomi kan si khawh nakhnga a karlak kan nunnak kan sinak vialte nangmah kut ah kan in chanh. Bawipa kan i lawm tuk. Tuchun kan tuah kan sanmi vialte nih in lawmhter seh law nangmah thangṭhatnak hmun chung a rami vialte nih na ṭhatnak kan co i kan tuah kan sermi hi nangmah sunparnak ca zong Bawipa a can i hi bantukin dawtu kan Pathian fanu fapa vialte hna nih nangmah an thangṭhat kho zungzal mi an conglawm kho zungzal mi kan si khawh nakhnga kan nunnak kan sining kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in chanh. A kan dawi a kan umpi zungzal tu kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam dawtu kan Pathian. Amen. Caan an kan hmanpiaktu vialte hna nan cungah kan i lawm. Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh. Kan zoh hna a ngumi pahnih thum cu nan um. A tam u cu nan ngu lo kan i lawm tak si. Nan re thei nan tha di nan ba a linsa i ngut a fawi te. Tuchun Khrihfabu ca thlacamtu a thiam bak. Thlacam hi ka lei le ka dang nih a tlinh lomi tampi bia an chimmi hi ka ruat tawn le caan hmangtu vialte hna nan cungah kan lung ai lawm. Group song a sami kha nan rak ka sawm lo cu a poi tak ka ti ma kha rak ka sawm ve ding nan si nan thiam bak kan i lawm tuk. Kan mino zong vei ah khi hruaitu an um lo nain zanzan ah hla nan cawn na cawn lo zong kan i thei hna lo nain tuchun ah hla dawh ngai in kan ram piak i kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Kan senior hi hmaitonh tein bia ai ruah tawnmi kan si i her ah cun ai si tawnmi kan si cu mah hi cu deuh in kha deuh in ai ti tawnmi zong kan si. Her ah cun ka cawnpiak ve tawn tuchun kha Pastor nangmah caan tlai law keimah thawngṭha ka chim lai ka van ti khi ka zung ah khan ka van ti i chim ko caah ka ti le ah keimah chim taktak cu ṭha lai lo ka ti nangmah chim ko ka ti le a caan ahcun thawngṭha na chim ahhin pakhatnak pahnihnak pathumnak palinak panganak paruknak pasarihnak pariatnak tiang hrawng na chim le a ngah lo palinak tiang lawng hin na chim cang la palinak cung na kai ti lai lo ka ti. Cutin hna cu ai ti tawnmi kan si cu kanmah pahnih hi le tuchun kha palinak cung ah tlawmpal te van kai le maka va sik ṭhan hau ti la. Khi a thawngṭha chim hi thlakhat hnu thlakhat kum khat hnu kum khat ai dang chin lengmang tiah ka ruah. Pathian nih hin a thawhmi thlarau in umpi. Khi a hmurka a lei a dang thawngṭha in kan chim ah hin ai thlen ning le a nun a sersiam ning khi hmuh khawh le theih khawh a si. Pathian nih hmailei zong ah thluachuah si law kan Khrihfabu miphun kan caah Pathian nih hmang chin lengmang ko seh ti te kha Khrihfabu pi nih thla kan campiak mi zong a si ti te kha van langhter zong ka van duh. Tuchun a rami vialte nan cungah kan lawm. An khualtlawnnak kong a chimmi tu tu kha van peh ka duh. A tang rihmi khualtlawn ding kan ngei ti kha kan kal kho ti lo sula ti ma phan hnga chim ti lo ma kha kha an tlawn rih lomi hna dong thum an um an va pal khawh lomi hna mu Georgia ah Alabama ah ma kha kal ṭhan rih ding an nei ma kha te an ca zong ah thla campiak hna si ti kha sawm zong ka van duh hna. Hruaitu nih hla van kan hruai seh kan zaten kan dir hna lai. Hla kan san hna lai i donghnak thluachuah piaknak kan caan kan donghter te ko hna lai. Zungzal nangmah kan herh nun ṭha Bawipa nangmah aw nem lawng nih ka hna ngamter. Kan herh ko maw kan herh ko a zungzal kan herh ko atu thluachuah ka pe tuah na sin ka ra. Zungzal nangmah kan herh run ka nei tuah tu far ka in tikah. kha a ka tei lo. Kan herh ko maw kan herh ko, a zungzal kan herh ko, atu thluachuah ka pe tuah, na sin ka ra. Zungzal nangmah kan herh, lawm caan zongah nangmah tel loin cun nun tha hnem lo. Kan herh ko maw kan herh ko, a zungzal kan herh ko, atu thluachuah ka pe tuah, na sin ka ra. Zungzal nangmah kan herh, na duhnak cu nifa ka tuah nakhnga ka cawnpiak tuah. Kan herh ko maw kan herh ko, a zungzal kan herh ko, atu thluachuah ka pe tuah, na sin ka ra. Zungzal nangmah kan herh, a thiang bikmi na mi ka siter tuah, maw Pathian fa. Kan herh ko maw kan herh ko, a zungzal kan herh ko, atu thluachuah ka pe tuah, na sin ka ra. A kan dawtu Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh.